River Bill Teithio'r 870 ond byth yn mynd I ril Focus ar y lod, hwnna'n economic Cwmni ec-dau, sy'n chwarae meganomeg Fan o'r Bluebird, dwi'n the Ayatollah O hon I Vegas, dwli ar glas y dollar Cyflwyno Uned 5, bonus Wener am awr Gwenwch mae'n os Wener, ni'n fyw, mas nawr O Gronch dy Fil I Gaernarfon yn y gogs Logiwch ar y we I checio ei blog